Oso Sopi amen kepulo Sumila Ronghangpi. Lasi Sumila Ronghangpi alangli sonthot dak Tirpi Anglong nohok dak lo. Alangli abangke Noklepi mandal lo, pini arni abangke. Lasi ilitum pini ladak non chesong nangkoklo, labangso chesong abangke hap pirthe adang anong kapedodamji, ilitum angjir aphan koson anong nam kapachethangji mate ha Seneng Angsong alangliphan pulo, akarjong kapedodun pangtang nang so alamthe si neli malom somo. Isi a-Facebook along pilo, labangso alunjir Assamese pen ta neli tok, hirjir lapen Karbi pen ta sapi, la arju thadai lomso. Sumila Eyangpi tumi, porhise Roha LP. Bhobisyotor hopun rosi, porhaise pitri matri. Batot ase kona bidhi, osin kathore bighini, karhise jibon daini, aji nai ei prithibi. Rohare monusyo tumi, monusyo nohoi pohu tumi, Ishwar sokut dhuli mari, karhise jibon kisuri. Nangli henlo Sumila, parok heno o pura. Jadi damde majok ta, bida thek nangji pura, bidunlo nei pei haroha. Panimsu mirmir arta Eyangpi o Sumila, nangri ro kachomatha bida thek nangji pura, bidun haroha. Parok amek pulema, jaho tangdun tha, Karbi do-an majok ta tangra charli tha. Bida nangji pusita dunri haroha. Sumila o Sumila nanglison arta thek nangji bida hikha sengre chomatha. Nangli piching manjima jadi dejok ta. Karli damjoi Sumila damjoi haroha. Sengre jadi rajok ta phurkimo iktha lalo. Lasi labangso alamthe pen ilitum kadokave ta charli nangji, ilitum chesongdun nangji. Lapen arnisi postmortem a-result anta ilitum aphan abang nangpatu pijoi. Ahokpet a-postmortem a-result abangke nangpatu pijoilo, kalili abangsi nangpeklang pironglo abangke, lapu-an abang nangchenek. Ilitum tribal aso aphan, inglong aso aphan lasi jokta mathakut nangji, sengve chibi pakan nangji, lasi pini labangso alamthe ilitum chetong nangkok. Dei, kardom. Pine pulang ma? Ye pulang mane, pine kachinine, pine dolang ma? Man chini pine thai kachini. Kachini ye nang dul dui ma arju than te. Lasi chininon de kadokave ta di. Ningkan 14 aber pen kadi thang kam klem longle itum ke. Bang hem dodun longle. Lasi non kedodun ke nilo phonang ke. Dei. Ihem le duku than di, ipei polong chidun ni, ipei polong chinghon ni. Ke api pom dala lo, osomar bolte, chupo sai un pusi osomar pusi kam lo pa dolo kan. Dei, pini itum ning keduk nang ke lalo mati. Ningkan 12 vet lang, ningkan 14 na pleng to lang. Itum kopisi ason kechopo nanglo, itum kelu ponlo. Itum kelu kopilo, school keme ave pu. School keme le do ta dunde. Hala bang han kedodun si pu, ning kehang ta dodun ka, pi pu kebidun ya ning kehang do ka. Dei, lasi lahai abang nangne. Itum emethang aphan si chepangtang ni mati. Emethang si jakong rang chepedun ni. La methang along jakong rang kave, kethek kiri ave pulo itum pini ari ani itum nang.